solangdo arato anapan non nilikar bilong ria birta kithanabang sami ojang terangpi non birtang ton pen arju ponsena. Langbirik ahawar pangrumpet pen rongner kebdo. Laso ahawar ihum ta iskul ka bedarajok laso hawar klim somar akai kang timate kanohok ji angring thetanlu. Kiduk den arat ajok angtan kachotoy dunja phanta jakong avidetlu. Laso hawar aklim somar atumta lo Charlie Japhan ninghang. Doctors engineer kemanji ninghang pon. Bonta iskul ka bedat ajok aning hang mate akemang kichun Japhan sungkrunglu. Lasi prabjin pen laso hawar along iskul ki bipon Japhan hawar arat atumpen kachuning report. School tu madun dah? Dunde. Oh, school tu ni tu madun tu? Duning tu. Boleh school ka bedat ke? School hema wede joni dulong dalo. Nasi nanti nang tumis nang tumta doktor engineer mana itu ma? Maning tu. Kalang ma. Nanti non nang pen kupini ki chuning itu nang tung sondu ma. Aling itu tum pan hai. Dak abong semar school bedat lo. Lahai tum akai hinu lab la subut hak na sab su chuning itu ma. Ini pasti nang tung son. घर बेंगलों दा स्कूल पर दोये फांसी आलेंगे थे तो फांता चुनी रिलो काडों nona dak school of the law labong sumar of the la subutang nang dipilo pa chini nang tungga nili tu marong harong pierong nili hello abasa pi hello nili hello abasa pi nili rat nili det asumar ki ongso kali tao sikur ka vedat panajoy ne amasi nili tumke hu aprang ha nili tum aprang ke dolo sikur dolo ave pupe dolo wai pitame kuki arona hut pen nilitum anak isung la anak boy pen hut amat usikurta ponder lo mani tungke nong ke usikurta avidelo dak avidelo amasi ni tungke aprang ke dolo wai pisitame non li avidelo amat usomar ke non chanbom lo nilitum dak rong pirong hangarong tani litum niliran nilidet asumar anke usumar dupiglo sitame non abangke sikura wedelo pomat do prong lo sanglap lo usikur niliwan pinang po aprang ke usikura ke long tang lo sitame nilipon pidat ayoy ni amasi nilitum ke non ke usumar ke lukson del sita abang usikura weda amasi usumar ke sang prong lo Keso derabang pipen kerap kacuhang pon. Dilai ahawar 0 point sekari kathar arong amikar cerok intia hemasor jang phong teron pi abang keso det kacolong ningkan plengtanglu. Keso abang pi apan si kelang apan long ni adim ponlu. Bonta tangka kavedet ajok ahem cevan tudetlu. Keso det abang pi an juun i lapen langta jun un i. Kaciru pen mekri pen jopadap ta cecak nangkoklu. Lasi non laso keso det abang pi se kelang ijiapan CEM EM lapen MP lapen MLE atumapan kerap kapajirapan kisodet abang pi lapen ahema soratum kacuning ripon ge ini men kan tom lo tang ge la su ka chilang I mu ge chili mu pemasya sar pi bang la an adua la ke dui lu sa osi bang su sar pi ban ke su pa mi ban ani nilira vek tha pusi nili na chu ningri iglo sa ke sikari ga tha rong dak area bang ke 0 point area hai si mane dak 0 point sikari ga tha rong lwa ha to kayan dak tok ke lapuan le pengke nilimen bang ke cerop inti pu na pengke nili chol ke su nili chol amen bangke yang pong tiron pi lalu nili chol na non kisu mane pu bibi kong lo nang cingki donon isi nili si nang aja tham do niklo okay dilai 0 point sikari katharong itum ladak ke bang ke lake isi so that pu kajulong sih bang, asli dadak kesudet ahema bangke ingtihem, asli cerok ingtihem, asli ingti ahema sor kesu, asli nitum kebang la bangke
KYSO Karbi Youth Student Organization pen si kewang nang ke humri asi tum dak nang ke humri pen ke theklong bang ke kisu theklong lo la pen ke alang li tum ningkan ni thom lo pulo so chilang asi la so ke chilang pen non bang ke along prek si ko chiponang pu pulo asi alang li tum bang ke chiponi mo de lo pulo asi ni tum alang li tum ta chunung ri lo la pen ko ni tum KYSO hin benta ako karbeng long ke the ke ding tum phan MP MLA CM EM tumpan anta kecunuri lo athe mana so kisu rabdun tha pum tang si cunuri lo tapen ke BC kecunuri angke lahin lo karbeng long autonomous council ACM phansi kecunuri lo alang li kisu ajat penon rabdun bek tha pubang sini tum asong hin pen kecunuri dun lo Tarabasa bini ingti arong amikar dhon sing rong piahem alir alon pen ing samjin pen chomkan pachun pon. Kedamtang matijong ni phai ingkoi rahini pen ruki hum pangcheng ponsi matijong ni phai ingkoi rapli arni anke kanpi pajutlu. Laso achomkan along kadukawe jambolia thong ingkoi rapli an chitong du. To ne choro lo la media tum dake basta me la da ka chomkan bangke da rong he ma chomkan bangke kan plapla. Si nona mate la daksin kan bomla. Endela bangso chomkan hor rongkoan pen jambuli thon koan si pini ke chitong lo. Ini jamle thong dak arong aje na pidu riso jang atma arong aje na pidu jamle thong ke thong koira Angkara play. Angkara po. Arong amen ke dak tarabasa dokso vai bining tiaro. Endela so pini nang tuma ka kowar rongkoan aphan si pini ka kowar pola area nonson puluni area tu bukulia pola son ayat na an nang tu Mana la so achom kana la mangke area mana la bak itu mangkang ko area khatan tum karbiang long ateng lo karbiang long lo or karbiang lo bo bhai lo pini la so chomongkan ge endela so chomongkan kitching le pen mentu si angko ke paju tu po keceng ke 22 pen group ki hum aga kini 24 anke arong ke thon pini ana rong thala ke paju ji bang ke na pini lo pini si paju ko padi pelap dir bangke 25 bangke tiktok karto nang le tum la pini chomongkan ang chitong nung arab mate arong ara tum nang le tum pen pini thi hini lam thi ning ge son doma mate ka churo je lam esa Bini dak arong na cetong dun riso ejang apa ke ding atau na cetong dun apa ni churu lo la ni pahan com rito kal com rongso com rongsi kepali so arong aja napi dun kaya atau ma an hantar churu lo ende nang le tum pini chomongkan eklem ge bang bukuan kali tang bang bukuan masih pini chomongkan eklem pon lo kali tang ke non kari bon bang tro masih chomongkan pini eklem mana de ini harus bilang Kedamtang matijong ni phai ingkoi rapli arni bolong komaji United Karbi Club asai hemalong Karbi ronga saramai KRAA tumpen ningkani sek amai pi kapado ponjia phan chingwai chingsai ponsi reception committee mate tirikam amai sengponro labangso tirikam amai ke sengpon along Karbi ronga saramai KRAA atiripi ahin pen nanga chetongdun KRAA amai pu dhormo teron kongchunbang rupson hanse Prakash Rongphar Rup Kongchunbang Deboram Kiling AGS Sarsing Kathar Lapen Song Ingkoi Rapli Asong Amai Pu Roton Terang Atung Chitongdun Bangso Terika Mamai Kiseng Pon Along Ing Samjin Pen Kadukawe Chekroidun Sarpen Non Kebangji Thang Thanga Cheklo Bolong Komaji Along Miphai Krihini Lapen Krigetong La Nini Aparman Karbi Rongasar Amai KRAA Atung Pen Karbianglong Angkangpi Ningkan Esek Amai Pi Kapadu Ponjaphan Pathik Ponro Apithu Karbi ronga saramai KRAA atiripi amai pu dhormo teron ahin pen lamthei ke jai pon atengke song ingkoi rapi sose asong atumalong kai kita kache song aklamalong nang arjab dun thip nangji lapen siksidol along rialong panchayat nang palutlong ledet nangji lapen separate electoral semar papra pon nangji pu hai hui than pachini dun pan tuning di pada krim lo sehingga itu kini le bangso me pan kalau so me ke pachun dia pan tuning itu Karbi rong sarame kana se me fan reception committee mate diri kama me pini seng tango nanti litum la
Lingkan se kamay bang kunat tong kipi ini. Militum ningka na sek ame ke biji bangke ladak belong koma ji long si doji si pini ladak reception mate kerika mame itu seta me pini ladak sini tu senging lo Si komen tu ke bang jiar ni tong ang litum. thang aji lo tarik pe ini ladak tarik pe kon babange kalbi anglong adang ki rong saru basar tuan tapi kita orang sarong hang sar duri terang ke tuan ta chulung dilo dia la bang so ni ang ni bangke ajat asai le tu te klem lera bang so kalbi rong sarame ni kana se kamay lo nang pachulung jepan na kita katang kitu dun jepan juning di padikin Tante dilitum la nalitum han tek ponlong bom nalitum ba song koi ra pilong sa nalitum cerap tu separate electric lo bang ke chok chetik tak ke nalitum ahin pen sida me 24 plus along ka song dunia along nalitum ahin pen sida me ken kam kai ke sida me che jor dunia phan nalitum ning ke the do ikma Labang so 24 plus tong long nilitum hakeching benta du la pen ganon puda dudun momji la alang litum makemang bani litum makemang electoral la put hang bangke nilitum chunchik la pen ke hala TVC traditional village council la sonni tinitum hakeching ni piling tanani kan pisuse bani kan pinang lekai kele labang so ka song labang chunchik bangke nilitum 24 plus la pen ka birong sar ke nilitum isiwera ken kam chi jorsi damomji la pen ke Chunche tik abang kini tu pansu sega song je pansi tame ini tu marjap dun tipji abang song. La sila non nilitum arjulong bom ke la BJP ko fatum bang la koson bo village council mate la panchayat trust system se banji policy nalitum la kra ahin pensame nalitum kache song hi kapre ka steps ta medeng ponik jima Labang ke dili tu hake ceng pada proyek panchayat ras aron lage hala panchayat ek aron mang kini tu ke proyek ne ladak TVC mate karbiang long autonomous council dak 60 dolar lo bangke la bang soron yun ipu 60 dolar long ke tong du tasi aku biji li bolon teni litum hala 60 dolar long paragraph 3 la pensa paragraph 1 EFGHIJ la bang so ting ben sini litum nang pinang gibu si hakeching mata ni tum ning jebom la pen la jong si chunchi puno dang teni litum ansu se kache song phani litum mangke eng kam ji yorji la pen mo jong si ko peni labang so kache song long jong si ko peni dukok puno dang kela pakke non ke dobom BJP government mate tulira mong hang alang adai si adang di la pakke ini tum klar dak pen hakeching mata ning jeda non ta di ning jebom ji la pen ning jebom ta asi nalitum makemang ma ke la separate electric roll bang ke prabjin pen semarna Pinya berta lan sikang ton cholo kaduka via phanta kardong